Hello，I'm Miss Cats。要秒殺題目好簡單，我今日就攞咗2022年嘅第7條 BA 卷第7條去同大家去 Dam 一下，究竟啲 asset account 嘅 disposal 啊、accum depreciation 啊同 depreciation 啊嗰啲點樣入嘅。咁2022年嘅 BA 卷第7條咧，其實係 correction of error 嚟嘅，但係好多時候其實只係考緊大家好 basic 嘅 concept 嘅啫。事不宜遲，我哋而家講緊第4條同埋第5條嘅分題啊。好，我都已經 cap 咗第4條同埋第5題分題喺個 screen 嗰度㗎啦。大家可以見到2021年11月1號賣咗總值423000嘅 office equipment 啦。咁我都入咗一啲 entries 落去㗎啦。喺2021年11月1號，我假設去 bank 形式俾錢啦，423000嘅 cost。好，嗱呢個咧我淨係作為一個 illustration 去教大家點樣入嗰個 T account 嘅啫。真正去 correct 個 error 咧係後邊個句嚟嘅，就話佢做完個 depreciation 之後咧就發覺佢將個 installation cost， 如果大家仲記得嘅話 installation cost 係 capital cost 嚟嘅，係 part of 個 asset 嘅 cost capital expenditure 嚟嘅，咁佢就當咗 expense office expenditure， 即係一啲 revenue expenditure 咁 expense off 咗佢，咁當然就唔啱啦。要 correct 翻 entry 啦，我哋入翻2022年3月31號，因為係一個 year-end 嘅 adjustment。credit 翻 office expense，debit 翻 office equipment， 因為呢個係佢嘅 cost，part of 佢嘅 cost 嚟嘅，39000蚊。好啦，起喐嚟啦，我要話俾大家聽呢個就係之前講搬屋4部曲講 disposal 嗰個應該點樣入啦。好，大家記住啦，做親題目都好似我咁，一定要 highlight 翻啲 key 嘅。而家就係話喺2022年3月31號啦 ，year-end 嘅時候啦，咁咧就抌咗一部 office equipment 咧係45000蚊，而佢係幾時買嘅咧？2020年12月1號買嘅，佢係去 trade in 一部新嘅 model 啦。trade in 個 model 係幾多錢咧？30萬，但係咧 vendor 就俾咗10% discount 喎。呢度大家要留意，咁即係話直接將30萬乘翻90%，即係話係27萬啦。大家要記住，新 model 係27萬嘅 cost。繼續睇 trade in value of 個 existing office equipment 咧就係25000蚊啦。即係話頭先講過抌嗰部嘅 cost 係45000，而佢 trade in 翻嚟嘅就係25000啦。之後剩翻低嘅尾數就會喺2022年4月先俾。記住呢條題目係3月31號 year-end 嘅，所以即係 payable 係未俾嘅，係 accounts payable。好啦，咁就而家教大家入翻個搬屋4部曲，大家都有晒所有嘅 information 啦。首先就係 cost 45000啦，accum depreciation 當然冇話俾你聽啦，要大家計嘅。trade in value 有啦，25000蚊。好，首先搬屋4部曲，搬本金。本金我哋喺 office equipment 嗰度勾翻出嚟，就係45000蚊，直接45000蚊搬過嚟 disposal account。45000蚊，大家留意翻啦，搬去 disposal account 呢個 office equipment account 嚟嘅，45000蚊。第一步係搬本金，第二步搬 accum depreciation 就係呢度嚟嘅 disposal， 要入落去 disposal account。咁呢條嘅 accum depreciation 係幾多咧？佢嘅 cost 係45000啦，呢條係用20% 嘅 depreciation 嚟嘅。咁由2020年12月1號數到2022年3月31號咧，係總共16個月嘅，所以就係16/12啦。咁計完之後係12000蚊嘅。好啦，我哋搬 accum depreciation 就喺debit accum depreciation 啦，因為佢本身係 credit side 噶嘛，咁我 debit 啦。之後就將佢拎過嚟 disposal account 呢邊，就係 credit side 啦。所以大家會留意到 cost 照翻喺 debit side，accum depreciation 照翻係 credit side。
好啦，之前我都提及過㗎啦，之前嘅片都講過啦。其實呢兩個數45,000同12,000蚊減咗咧，就係 net book value 啦。而家個 net book value 其實係33,000蚊。好啦，再入埋嗰25,000，第三步就係你收到幾多錢，或者係你 trade in 到幾多錢，就直接喺 disposal account 嗰度擺啦。今次係因為我哋係 trade in 一部新嘅 ，which is 就係25,000蚊。好，我哋相對應咧，其實係翻去呢一條嗰度嘅25,000蚊。好啦，其實咧，我哋而家做埋 disposal 嘅最後一步，因為係我哋有搬屋4部曲啊嘛。第一部曲係搬本金，第二部曲係搬 accumulate depleted，第三部曲就係入現金啦，入 bank 啦，或者去入你個新嘅 asset 嗰個 trading value 啦，就係25,000蚊啦。好，咁呢度咧，我哋之前話邊邊少啲就補邊邊啊嘛。咁左手邊係45,000蚊，右手邊係12,000蚊加25,000蚊，即係37,000蚊。咁然之後我哋就爭咗8,000蚊啦。第四步，8,000蚊呢個就係 loss on disposal 啦。因為我哋話邊邊少啲補邊邊啊嘛。如果我哋係 credit size 少啲，就係而家呢個數，就寫翻好少少啦，就係8,000蚊啦。loss on disposal，credit size 少啲就係 loss，debit size 少啲就係gain啦。咁呢一個就係搬屋4部曲啦。咁我再教埋大家啦。accounts payable 咧，因為我哋上邊呢一個咧，仲有尾數未俾噶嘛。咁我教埋大家嘅時候咧，就係話，仲記唔記得頭先嗰個係27萬嘅？27萬嘅新嗰部嘅cost 27萬，減翻trade 25,000喎。所以其實咧 accounts payable 係24,500,000。好。大家如果有咩唔明就可以再問我，歡迎大家去 CLS comment like 同埋 subscribe 我嘅 account。咁我再重複一次啦，就係搬屋4部曲，第一步 disposal 就係喺 office equipment 度 out 搬本金搬入嚟45,000蚊。第二步 accumulate depleted 搬累積折舊12,000蚊入去 credit side， 頭先 cost 係 debit side 嘛。好，第三步入現金銀行或者係你嗰個 trade in value 25,000蚊。最後尾第四步拉一拉，邊邊少啲補邊邊。如果 debit side 少啲就補 debit side， 如果 credit side 少啲嘅就係呢個 case 啦。因為我呢邊係45,000，呢邊係12,000同埋25,000。所以係37,000，仲爭8,000蚊。咁呢個 case 就係 loss on disposal 啦。其實就係咁簡單，歡迎大家收睇，拜拜。